Valamir, karındaşım. Saraydaki bütün dağlıların başı kesilsin. Sen odana git. Ben size ne dedim? Dağ kızından gök hanına hatun olmaz dedim. Dağ göğün en büyük düşmanıdır dedim. Ulu Ecemiz Kuma hatunu kıskanır dediniz. Savaş biter, barış gelir dediniz. Şimdi ne oldu Danışat'a? Ne oldu şimdi? Kuma Hatun öldü Ulu Ece. Batuga nasıl? Ölünceye kadar konuşmayacakmış benimle. Anası öldü. Canı yanar. Dokuz kutlu yasamızdan beşincisi ne der? Boyuna hain olanın boynu vurula. Törenin buyurduğuna boyun eğilir oğul. Ya bir gün ikinizden biri gök hanı olacak. Bunu iyi belleyin. Değil mi Danışat'a? Ulu Ecem haklı. Gök hanı töreye uya, kutlana. Töreye kıya, katlana. Buyruğum yerine getirildi mi? Getirildi hanım. Saraydaki tüm dağlıların canı alındı. Şimdi ne yapacağımızı konuşmak için söz isterim hanım. İsteyen konuşsun. Sarayda hiç dağlı bırakmadık. Ama bir tek Batuga sağ kalmıştır. Buyruğunuzu bekleriz. Batuga mı? Batuga Tekin, hanın oğludur. Hanım, buyruk sizindir. Ama Batuga Tekin gök kanı taşır. Ama dağ sütü emmiştir. Kanı gök diye avunsak, sütü dağ diye dövünürüz. Etmeyesin Danışat'a, etmeyesin. Ulu Ecemiz de Rus prensesidir. Temur Teginimiz de, Kaya Teginimiz de Rus sütü emmiştir. Hal böyleyken emdiği sütten sebep Batuga Tekin neden suçlarız? Lafını bilesin Saltuk. Benim oğullarım hain sütü emmemiştir. Ben gök kanlığı için canımı bile veririm. Kuma Hatun gibi ihanet etmem. Ulu Ecem, Tılsım Hatun da, babası Dağ Hanı da ihanetlerinin bedelini ödemişlerdir. Batuga Teginimiz bu çocuk haliyle ihanet edecek değil ya. Batuga bugün çocuktur. Ama yarın büyüyecek Saltuk Bek, büyüyecek. Hem dağın hem göğün oğlu olan bir teginimiz olacak.
devletin bütün sırlarını bilecek. Ya anası gibi o da bizi satarsa? Sarayımızda bir kere düşman besledik. Dağ göğe çolak bir Tegin doğurdu diye bir kez daha mı düşman besleyelim? Ulu Ecem doğru der. Batuga bizden anasının öcünü almak isteyecek. Nasıl alacak? Eli yok ayağı yok. Temur, Öc almak için el ayağa gerek yok ki. Akıl yeter. O akıl Gök Hanlığı'nın sonu olabilir. Batuga Tekin yaşar ise tahta bile yürüyebilir. Yeter! Batuga, benim oğlum. O senin oğlun. Ama sen baba değilsin Alpagohan. Sen Kaan'sın. Ya oğlun yaşayacak ya devletin. Celladı getir.
Sarayımda daha süt emmiş bir tek kişi kaldı. O da sensin. Batuga! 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 Oğlum! Kardeşim! Aç gözünü. Batuga. Batuga! Abim! Batuga! Oğlum!